Ini lagu untukmu, ungkapan terima kasihku. Halo Sobat Sang Juara, good morning and first of all, kenalin dulu nama aku Adiana Tamharani. Hari ini aku bakal bawain topik yang super menarik dan relatable bagi kehidupan kita sehari-hari, yaitu interdependence and the gains from the trade, alias saling ketergantungan dan keuntungan dari perdagangan internasional. Teman-teman pernah kepikiran nggak? Kenapa sih nggak ada satupun negara di dunia ini yang mencoba memproduksi semua kebutuhannya sendiri? Kenapa HP yang kita pakai komponennya berasal dari belasan negara berbeda? In the next 7 to 10 minutes, kita bakal bahas why trade is so essential bagi spesialisasi bekerja dan kenapa perdagangan bisa bikin semua pihak untung atau mutual benefits. So let's jump straight into it. Aku sayang alammu. Oke, untuk memahami topik ini ada 3 konsep yang perlu kita pegang. Yang pertama itu self-sufficiency, kemandirian yang mutlak. Bayangkan kalau suatu negara memilih untuk totally self-sufficient, artinya mereka cuma boleh mengonsumsi barang yang mereka produksi sendiri di dalam negeri. Hasilnya, pilihan barang jadi terbatas banget kan, dan pertumbuhan ekonominya bakal melambat. Yang kedua, itu interdependence, yaitu saling ketergantungan. Di dunia modern, hampir semua negara saling bergantung. Kita mengonsumsi barang dan jasa yang diproduksi oleh orang-orang di berbagai belahan dunia. Nah, yang ketiga yaitu mutual benefit, yaitu keuntungan bersama. Nah, ini poin terpenting. Trade is not a zero-sum game. Perdagangan sukarela itu bukan berarti yang satu untung dan yang satu rugi, tapi both parties win. Lalu timbul pertanyaan, how does trade actually work? Dalam teori ekonomi ada 2 pilar utama yang menjelaskan ini. Yang pertama adalah absolute advantage. Ini terjadi ketika suatu negara bisa memproduksi suatu barang menggunakan fewer resources atau lebih cepat dibanding negara lain. Singkatnya, who is faster or better at doing the task. Tapi yang jauh lebih krusial adalah konsep kedua, yaitu comparative advantage. Konsep ini dikembangkan atas dasar opportunity cost, artinya kemampuan produksi barang dengan mengorbankan hal yang lebih sedikit dibandingkan kompetitornya. In short, who gives up less to produce it. Keputusan perdagangan internasional itu sebenarnya dikendalikan oleh comparative advantage, bukan sekedar absolute advantage. Nah, biar lebih dapat gambarannya, yuk kita lihat contoh sederhana di slide ini. Di tabel ini kita punya country A dan country B yang berproduksi wheat gandum atau tech, yaitu teknologi. Cara jam kerja, country A lebih cepat bikin keduanya dibanding country B. Artinya, country A punya absolute advantage di dua produk tersebut. Tapi kalau kita hitung opportunity cost-nya, country B ternyata lebih mengorbankan hal yang lebih sedikit saat bikin wheat. Jadi, country B punya comparative advantage di bidang wheat. Sedangkan country A punya comparative advantage di bidang tech. The magic happens here kalau country A fokus bikin tech dan country B bikin fokus bikin wheat. Lalu mereka saling trade, total produksi dunia bakal naik. Kedua negara bisa menikmati barang lebih banyak dibanding kalau mereka memproduksi semuanya sendiri. Di dunia nyata saat ini, interdependensi ini membentuk apa yang kita sebut global supply chain. Take a smartphone as an example. Desainnya mungkin dari Amerika, layarnya dari Korea Selatan, kameranya dari Jepang, dan perakitnya di Tiongkok atau Vietnam. Kenapa bisa kayak gitu? Karena tiap negara fokus pada comparative advantage mereka masing-masing. Hasilnya, biaya produksi jadi lebih murah, dan kita sebagai konsumen bisa menikmati produk canggih dengan harga yang jauh lebih terjangkau. Sebelum aku tutup, mari kita recap 3 poin utama hari ini, yaitu yang pertama, trade creates value, yaitu perdagangan internasional itu saling menguntungkan atau win-win situation. Yang kedua, opportunity cost is key. Spesialisasi dibuat berdasarkan efisiensi relatif, bukan cuma keunggulan mutlak. Yang ketiga itu interdependence expand possibilities. Saling ketergantungan antar negara bikin standar hidup dan opsi konsumsi masyarakat dunia meningkat tajam. So, nggak ngerasa ya guys, kita udah ada di akhir materi.
Nanti setelah ini bakal dijelasin sama partner, yaitu AI with full English, guys. So, sekian presentasi dari aku. Thank you so much for your time and attention. Sekali lagi, aku Adiana Tamarani. I'm sorry if I have so many mistakes in this material. And the last I say, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. My name is Ajia Ananta Maharani, and today I'm excited to present a fundamental concept in economics, interdependence, and the gains from trade. In today's interconnected world, no nation produces everything it needs by itself. Over the next 10 minutes, we will look at why countries trade, how specialization drives efficiency, and how trade expands consumption for everyone. To understand trade, let's examine three foundational concepts. 1. Self-sufficiency. If a country relies solely on itself, it can only consume what it produces locally. This strictly limits economic potential. 2. Interdependence. Modern economies rely on global networks. We daily consume goods and services made across the world. 3. Mutual benefit. Crucially, voluntary trade is a win-win scenario. It makes all participating nations better off. Why do countries trade? It comes down to two economic principles. First, absolute advantage, which asks, who can produce a good using fewer resources? Second, and more importantly, comparative advantage. This focuses on opportunity cost, asking, who gives up less of other goods to produce this product? Trade decisions are driven by comparative advantage, not absolute skill. Understanding opportunity cost comparative advantage is the engine of trade. Even if a country is better at producing everything, it still gains by specializing in what it produces relatively best. Specialization occurs when an individual or nation focuses its productive efforts on limited variety of goods. Impact on efficiency. By specializing your goods with the lowest opportunity cost, total world production increases, creating a larger economic pie for everyone to share. Case study. Comparative ADU resource requirement labor hours to produce 1 unit product. Country industrial. Country B opening parenthesis emerging closing parenthesis. Comparative advantage. 1 unit of wheat 10 hours 20 hours. Country B lower L. Cost point 1 unit of TCC 5 hours 25 hours. Country A lower L. Cost. Conclusion. Even if country A is better at both, they should trade. Country A produces tech, country B produces wheat. Both consume more of both. Modern economic interdependence. Global supply chains. A typical smartphone contains components from over 30 different countries. Variety and access. Consumers access goods that are physically impossible to produce locally. For example, tropical fruits in winter. Diplomatic stability. High economic interdependence significantly reduces the likelihood of international conflict. The scale of global trade, macroeconomic impact. 90%. Variety increase. 85%. Cost reduction. 60%. Of global trade. Interdependence drives down marginal costs through global economies of scale. Carried by international shipping industries. Hey takeaways. Desetten Motors trade is not a zero-sum game. Both parties gain when they specialize according to comparative advantage. Opportunity cost is the key metric. Focus on what you give up, not just your absolute efficiency. Interdependence creates resilience. Diversified supply chains allow for better risk management in the long run. Consumption growth. Trade is the most effective tool to lift global consumption standards.